Chao, nos vemos. ¿Qué es mi barrio? Wow, esta cuadra para mí lo es todo. De hecho, yo nací en este lindo barrio y pues este barrio me enseñó muchas cosas. Cosas negativas, cosas positivas. De hecho, lo negativo siempre lo he convertido positivo. En este barrio es un barrio muy criollo. Este es el cuartel primero, que es el barrio Monserrate. Y aquí salieron muchos cantantes. Con mi alma destrozada, comprendo que no viene, porque no quiere Dios. Muy importante y muy especial para mí es la iglesia Nazarenas, porque yo soy cristiano. Él es mi tío. La iglesia Nazarena es muy importante para mí porque siempre que tenía problemas o preocupaciones o algo, yo me voy a la iglesia y ahí desfogo todas mis penas, mis problemas. El Señor de los Milagros, que es muy milagroso, siempre está conmigo. Y el otro lugar que es muy importante para mí es la tienda de mis abuelos, que exactamente está por allá. Aquí les presento a mi abuela, ella es Mary. Ella se ha encargado de criarme, de quizás guardarme, apartarme del barrio. Desde que tenía 2, 3 años, ponía muchas cosas a su alrededor y buscaba diferenciar sonidos. Ahí nos dimos cuenta de que a él le gustaba mucho el arte, la música. Bueno, en mis tiempos libres siempre suelo salir a las calles y subirme a los carros a cantar y compartirles un poco de lo que es mi talento. Y bueno, muy buenas tardes con todos. Bueno, vengo a cantarles un poco, a compartirles un poco de mi talento. Espero que sea de su agrado y que tengan un buen viaje. Canta corazón. Eso es lo que siempre digo cada vez que me subo a un carro, esperando cruzarme a alguien que pueda darme la oportunidad de brillar por quien soy. Que escribí con las palabras que sembraste en cada beso que te di. ¿Quién es Yoyo? Uy, Yoyo es todo para mí, es mi vida, mi oración, mi primer hijo que tuve, que tengo. Es todo, es todo. Nació con un don maravilloso, la música. Desde los 3 años ya, él ya demostraba sus dotes de artista. ¡Habla! ¡Oiga! ¿La de siempre? ¿Sale o no sale? La de siempre. Caballero, ¿cómo que no? La de siempre, la de siempre. Vamos, vamos.